Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Akhoiputa mate Sarihuti along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen rat aphan dolong isi kipipon thekthedet ajok aningkan ningkan sitame rat atum kesung abangke jok un-edetlo. Athe Kalioni aroi along nonpu anta dolong amatsi avelang. Non kedobom asorkar lapen kachingthur amo nangselam pibomlo. Lapen penang anke kachingthur amo ta theklonglo. Bonta isi akenangsot nei abangke Phonglangpi aroi mate Kaliani alangroi nangkeparpan pen ajok Sarihuti arong pen danglok Karbi Rengma, Borlangso Karbi Rengma, Arlongvoti, Bithilangso, Borpung, Tarapung lapen Longhu pen danglok Korkanthi havar Langlokso an chiplapplot arong suri suri arat arnivang kacheleng kesung kachechak nang abangke chethan amatsi un-edetlo. Athe bangso Kalioni aroi along dolong kave alamthe Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan danglok ke-ongdung Karbi Anglong arat aphan kepachini lake nonhet nonding pen amatsi kalilo. Bonta adolong abangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin penta kipipon thekthedet ajok rat atum abangke lang kethe ahut parai harai kachekapji aphan abangke kesung thektik anpinlo. Lasonsi pini Sarihuti Jorbe arong a-GB lapen inut lo thanbang Sarihuti LP School a-teacher Karlitang Rilipson Bey kachevoijui along mekri meklang kevendunji lapen ning oi ning duk along kachetongdun pen kethitang abang arpum aphan kachepadidunji pusi Nilip Nihang pen danglok Diphu pen Dokmoka lapen Donrap atum Dimapur pen anta kevang atum dolo. Bonta kithi kejang ahem an kepaledunji aphan akesung thepik chetong nangkoklo pusi kachetong arat atum thanpon. Bangso kesung nangkok abangke Kalioni aroi along dolong kave ajok non barla apor ahut aroi along lang kethe pen kephan pet ajok kachetongdun longledet atumsi ong munaklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame lapu-an rat kesung abangke nangtheklong melo non anke. Bangso aroi along dolong nangselam pivek tha pusi ningje pon ingti. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.